Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 50 daqiqa bu studiyada yayınımızğa bağlanacaq musafirler ile biz savaşnıñ doqsanıncı kününde yüz bergen soñki aktual adiselerni muzakere etecekmiz ve, elbette ki, bularnıñ episi bizlerge, yani Qırımtatarlarğa angi bir şekilde tesir ete, aqibetimiz, aqibetimiz içün bugün alıp barğan faaliyet ve küreşimiz etrafında laf etmege planlaştırdıq. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız er daim telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile bizlerge bedava şekilde Qoşulmağa imkânıñız bar, ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv, bu bizim adresimiz, buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Demek, soñki Ukrainada vaziyet etrafında laf etecek olsamız, şunı qayd etmege kerek ki, bugün itibaren Ukrainanıñ 20% faizi şu an işğal altında, topraqlarınıñ 20% faizi şu an işğal altında bulunmaqta ve bu bölgelerde şiddetli şekilde çatışmalar devam ete ve Ukraina Silâlı Quvetleri yañı işğal etilgen topraqlar, yigirmi dörtünci fevralden soñra işğal etilgen topraqlarnı qurtarmaq içün faal bir şekilde ve muvafaqiyetli bazı yöñelişlerde şekilde böyle kontrtaarruz kerçekleştire ve yavaş-yavaş işğal etilgen köy ve qasabalarnı rus işğalcilerinden arındıra. Qayd etmeli ki, şimdilik eñ böyle şiddetli çatışmalar Ukrainanıñ şarqiy bölgesinde, yani Donbas bölgesinde devam eteler. İşğalcilerniñ planlarına köre, Lugansk vilâyeti ve Donetsk vilâyetiniñ memuriy sıñırına çıqıp bu topraqlarnı işğal etmege planlaştıralar, zira, malüm olğanı kibi, Rusiye böyle sözde DNR ve LNR sözde cumhuriyetlerini, demek olarnıñ mustaqilligini tanığanından soñra, bu sözde cumhuriyetlerniñ sözde anayasasında tamam bölgege, bu vilâyetlerge saip olmaları zarur olğanı aqqında madde bar ve bu sebepten şimdilik böyle esas planlar sırasında bu bölgelerniñ tamamı ile işğali ve memuriy sıñırlarğa çıqış ve faqat Rus işğalcilerini bularnı kerçekleştirip olamay, aynen Kiyev bölgesi ve Harkov bölgesinde kerçekleştirip olamağanı kibi, çünki Ukraina Silâlı quvetleri anda şiddetli ve ciddiy bir şekilde qarşı cevap bereler. Qayd etmeli ki, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ aytqanına köre, Rusiye askerleriniñ tecizat ve silâh mevcudiyeti Ukraina birlikleriniñ, Ukraina askerleriniñ elinde olğanından 20 qat daa fazla ve buna baqmadan Ukraina Silâlı Quvetleri rus ordusına ilerilemege izin bermey. Amma yaman böyle savaşnıñ ilk künlerinden berli yaman devam etken vaziyet Ukrainanıñ ana qıtasınıñ cenübiy bölgesindedir, zira o topraqlar qırımtatarlarnıñ esas yaşağan Herson, Zaporojye bölgeleri, Melitopol olsun, Rusiyeniñ işğali altında ve bu topraqlarnı körgenimiz ve añlağanımız köre, Rusiye Federatsiyası özüne dail etmege ve entegrasyon etmege planlaştıra ve bu bölgelerde aynen Qırımda olğanı kibi qırımtatarlarğa, faal ukrain vatandaşlarına, mında artıq etnik olaraq da bölmek doğru olmaz, ciddiy şekilde repressiv faaliyetler alıp barıla ve dünya, elbette ki, Ukrainağa ciddiy bir halqara yardım, askeriy-tehnik yardım, finansal, iqtisadiy, diplomatik, siyasiy yardımlarnı köstere. Ukrainanıñ şimdi eñ yaqın İttifaqdaşları sırasında bu Poloniya, Baltıq ülkeleri, İngiltere, Amerika Birleşken Devletlerini ukrain siyasiy ve askeriy analistlerini qayd eteler. Poloniya aqqında tafsilâtlıca laf etmege planlaştırdıq ve umumen alğanda bu vaziyet etrafında qırımtatar siyasetşınası, Bütündünya qırımtatarlar icra komitetiniñ azası ve Poloniyada Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı Nedim ağa Üseinov bizle canlı bağda. Nedim bey, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Gülsum hanım, aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Poloniya aqiqaten de bu savaş başlağanından bu yana Ukrainağa eñ büyük destekni bergen devletler sırasında. Keçenleri Ukraina Yuqarı Şurasında, siziñ de malümıñız olğanı kibi, Poloniyanıñ Cumhurbaşqanı Andjey Duda çıqışta bulunğan edi. Çoq böyle asıl da sert açıqlamalar yaptı Rusiyege binaen. Bu, siziñ fikiriñizce, Poloniyanıñ nevbetteki Rusiyeniñ, demek, tehdidine oğray bilecek bir Añlayış olğanı sebebindenmi ya da sadece Ukrainanı o qadar sevgenlerindenmi, neden sebep böyle pozisyon? Poloniya öz özü içün, bilesiz, böyle bir tarihiy bir şans köre şimdi bu cenkte. Bu cenkni, ebet, Kimse Poloniya Ukrainağa tilemedi, bu cenkni Rusiye başladı, amma şimdi endi başlağan soñ Poloniya içün bu tarihiy bir şanstır, Rusiyeni, onıñ silâsını, onıñ quvetini daa eksiltmek ve onıñ sıñırlarını Poloniya sıñırlarınen daa sıñırlarından daa uzaq çekmektir. Ve bu içün Ukraina, ebet, Ukrainağa, onıñ içün mına Ukrainağa şimdi em de qol tutalar, em de yardım etile, em de silâlı yardım, em de böyle bir ekonomik taraftan, finansa taraftan ve em de böyle bilesiñ, Poloniyanıñ belli bir soft power degen quveti, bu solidarnost, yani birdemlik kibi bir sponsorlığı ya da yardımı, Ukrainağa köstergen yardımı, bu pek emiyetli ve müim bir yardımdır, çünki solidarnost içinde bu terminniñ Em de ekonomik ya da tehnika, askeriy tehnika olsun, buña oşağan yardım işte kire ve aytqanım kibi, Poloniyanıñ intereslerine de bu bar. Yani Poloniya içün bu da faydalıdır, Ukraina quvetli ve pekin Avropanen integratsiya etken ükümet olğanı. Ya mına körgenimizge köre, şimdi Avropa Birliginde çeşitli açıqlamalar yapıla. Keçenleri Fransa liderleri degenine köre, Ukrainanıñ Avropa Birligine kirişi ile bağlı, demek, net böyle bir añlayış yoqtır, bu on yılğa çozula bile. Soñra İtaliya özüniñ, demek, Ukrainada savaşnı, cenkni çezüv ile bağlı planını taqdim etti. Bir çoqları bu planğa artıq kapitulâtsiya etilgen bir plan dep adlandırdılar. Soñra Avropa Birligi ale daa bu künge qadar Rusiyege qarşı altıncı yaptırımlar paketini qabul etip olamay, zira anda Rusiyeniñ petroline embargo qoyulması maddesi mevcut ve ilâhre. Yani bularğa baqar ekende siziñ fikiriñizce, Nasıl neticege kelmege mümkün? Bu yapılğanlar etrafında Rusiyeniñ bir izi barmıdır, bir çalışmaları barmıdır Avropanı biraz böyle toqtatmaq içün? Yıllarnen devam ete edi bu çalışmalar. Rusiye pek çoq em de para investitsiya yaptı, em de öyle bir siyasiy taraftan lobbing yaptı Avropada olsun, Frenkistan olsun, Almaniyada ve başqa diger ülkelerde. Çoqusı işte Rusiyeniñ gaz ya da neftlerinen bağlı ve olardan eger vazgeçip olamay bugünge qadar şimdi. Onıñ içün baqıñız, mına Poloniya ükümet olaraq Avropa Birligine 2004-nci senesi qoşuldı ve o vaqıttan soñ Qaç mına, on, on beş, 20 yıl keçti, o 20 yılğa yaqın endi olacaq şimdi. Ve bu vaqıt devamında Poloniya em de halqı, em de böyle siyasiy elitaları negetir, nasıl bir alğa tırışa ediler. Poloniyanıñ Avropa Birliginiñ içine rolüni yükseltmek içün ve onı, odan bu rol, yüksek rolünen faydalanmaq içün tırışa ediler, faydalanmağa tırışa ediler. Niayet, bu vaqıt, bu moment keldi ki, şimdi Frantsiya ve Almaniya degil de, amma Poloniya kibi ükümetler, balaban ükümetler, biraz işte o qadar zengin olmasalar da, amma emiyetli ve geostrategik taraftan emiyetli ve müim bir ülkeler bu Avropa Birliginiñ içine Bu ğarp sistemasınıñ içinde büyükçe bir rol oynamağa tırışa ve Poloniyanıñ mına şimdi elitaları, siyasiy elitaları, onıñ ükümet yolbaşçıları şimdi bu rolni işte böyle bir demonstratsiya etmek, yani köstermege tırışalar. Ya mına eger ki biz. Umumen, Avropa Birligi ülkeleri aqqında laf etip, bu altıncı yaptırımlar paketiniñ qabul etilecegi aqqında laf etecek olsaq, mına siziñ fikiriñizce şanslar ne qadar? Zira Macaristan, ne yazıq ki, toqtatmağa devam ete, veto qoymağa devam ete. Menimce, böyle bir, bilesizmi, gibrid bir alda yapılacaq bir altıncı paket sanktsiyalar aqqında laf etsek, bu paket böyle bir neticege kelgenine oşay. Yani Almaniya belkim 100% şimdi em gaz, em neft ve başqa bir işte Kömür de, ğaliba, satıp alalar olar çoq, pek, pek çoq Rusiyeden. Bulardan vazgeçip olunmaz, çünki olarnıñ ekonomikası ve biznesleri bugün, işte, böyle bir, nasıldır bir baylı bu resurslarğa. Amma başqa taraftan, ben körem ki, Almaniyanıñ içiki bu munasebetlerine baqam ve siyasetlerine baqam, endi ekonomik situatsiyasılarını analiz etim. Anda bu azırlamalar endi alına, yani olar adım-adımdan, yavaş-yavaş azırleneler, çünki olar bileler ki, bu embargoğa vetolarını çoq uzatıp olamazlar dep. İşte, Vengriya ve başqa olarğa oşağan marginal bir ülkeler, olarnıñ rolü anda pek büyük degil. Menimce, vaqıt kelse ve bu böyle bir siyasiy volâ, yani siyasiy küç endi pişse, endi azır olsa, bu Orbannı da olar yerine qoyarlar. Ya mına, eger Avropa Birliginde şimdilik bu kibi pozisyonlar ile bağlı problemler mevcut olsa, İngiltere ve Amerika Birleşken Devletleri çoq böyle sert turalar özleriniñ pozitsiyalarında ve Ukrainağa soñuna qadar demek yardım etecekleri aqqında aytalar. Amerika Birleşken Devletleri ve İngiltereniñ sadece olarnıñ destegi yeterli olurmı Ukrainağa bu cenkni qazanmağa? Köresiz, mına, bu bir taraftan Avropa Birligi, eki taraf, ekinci taraftan bu anglosakslar, yani Amerika ve İngiltere ükümetlerini, olarnı mına böyle bir bir sepetke sepetke qoymaz edim. Çünki Avropa Birligi para taraftan, ekonomik ve böyle bir sanktsiyalar tarafından pek küçlü ve pek quvetli bir yardım, destek köstere Ukrainağa ve daa çoq kösterecek, köstermege kerek. Bu köstergen destegi, yardımı şimdiki qadar yeterlik degil, ebet, amma potentsialı büyük. Amerika ve İngiltere ükümetlerine baqqanda, olarnıñ böyle bir silâhlı, silâlı, yani cenkke yiberilecek tehnikaları tarafından destekleri pek emiyetli, büyük. Bunı Avropa yardım kösterip olamaz, bu o qadar yüksek şekilde, ebet. Onıñ içün Ukraina ükümeti bir taraftan Amerikadan bu yardımnıñ daa çoq çoq olğanını talap etmek kerek. Başqa taraftan, ebet, Avropadaki siyasetçilernen, partnörlarnen dialognı devam etmege kerek ki, yani lobbing etmege, mına, sanktsiyalarnı pekinleştiriñiz, soñ embargonı kirsetiñiz dep çalışmağa kerek. Bu tek bir front olaraq degil de, amma bir qaç frontqa bölip bu işni yapmaq ve uzatmaq kerek. Nedim bey, elbette ki, bizni meraqlandırğan ve alâqadar etken eñ esas sorular sırasında bu Vatanımız Qırım. Ve bir çoqları dey ki, asıl da şimdilik 100 bergen bu cenk ve Putinniñ bu davranışı neden mantıqsız edi? Çünki bu davranış neticesinde Ukrainanıñ tamamı ile özüniñ topraqlarını işğalden qurtarma fırsatı meydanğa keldi. Siziñ fikiriñizce demi öyle? Yani Qırım bu cenk neticesinde yaqın müddette işğalden azat etile bilemi? Men bilem, men añlayım, şimdi, şimdiki alğa baqsaq, ya anda Donbassta ağır cenk, ağır işte al durum, soñ Ukrainanıñ ekonomikası da şimdi pek böyle bir yaramay sıfatta, yaramay alda. Başqa taraftan men Qırımda eşitem ki, anda aytalar ki, Rusiye, rus, rus işğalcileri subsidiyalarnı çoqlaştıra, para berecekler adamlarğa, bu çeşit türlü işte anda propaganda olaraq sözler aytalar. Amma, bilesiñiz, strategik taraftan baqqanda, eger biz bir qaç ay ya da yıl ögüne baqıp tırışsaq, o zaman durum aksine, çünki eger bugün durum ağır olsa, bugün cenk devam etse, bugün Ukraina bu silâlarnı daa kelgenlerini ve soñ bizim. İşte Ukrainanıñ soldatları da bu silâlarnen işte çalışmaq, ögrenmege vaqıt kerek olğanına biz beklesek. Başqa taraftan, bir qaç aydan soñ, bir yıldan soñ, menimce, Qırımnıñ işğalden çıqarması, qurtarması pek real bir şeydir. Çünki mına men şimdi em de Poloniyada da çeşit türlü analitiklerni, çeşit türlü ekspertlerni diñleyim ki, olar özleri aytalar, Poloniya içün bile bu cenk şimdi büyük bir fursattır, büyük bir şanstır. Çünki Rusiye bu cenkte, eger işte Ukraina yeñse Rusiyeni bu cenkte, o zaman em de Poloniyada havfsız, işte böyle bir çeşit türlü problemalarnen vazgeçecek ve o problemalarnıñ eñ esası bu Rusiyeniñ sıñırları bizge yaqın dep bundan qorqalar. Ukraina içün bu problema şimdi tarihiy bir şans kene de aytacağım, çünki Qırımğa eger şimdi biz kirip Qırımnı qurtarmasaq, soñ kelecek dekadalarda, yani kelecekte bu Qırımnı qurtarmağa pek ağır olacaq. Ve men, bilesizmi, ne meni işandıra, Ukrainanıñ emce, em de işte cenk alıp barğan adamları, em de siyasetçileri bunı añlaylar. Aytalar, biz endi şimdi soñuna çaqacamız. Biz, siz bu cenkti başladıq, siz bizni öldürmege başladıñız. Bizim içün bu endi şimdi büyük işte büyük bir, eñ esas, eñ büyük bir maqsattır bu Qırımnı ve Donbassnı bütünley qurtarmaq, çünki añladıq ve kördik, Rusiye o qadar pekin, o qadar quvetli degil eken. Olarnen cenk alıp barmağa ve olarnı yeñmege mümkün. Eger şimdi yapmasaq onı, olar da öz hatalarını, ev hatalarını soñ tekrar etip, tekraren analize etip, elbette, kelecekte on yıl, 20 yıl içinde daa quvetleştiler, quvetlecekler, quvetli etecekler öz armiyalarını. Onıñ içün bunı eger şimdi şansnı yerine ketirmesek, 20 yıldan soñ daa ağır olacaq. Ya bu siziñ fikriñizce askeriy, askeriy yolmı, yani savaş yolunenmi ya da diplomatik seviyedemi Qırımnıñ azat etilmesi olmalı? Askeriy yolnı körem. Askeriy yolsuz, askeriy yolsuz diplomatiya şimdi çalışmaz. Tek küç, quvet tilinen laf etip, Putinnen ya da Putinniñ rejiminen laf etmege mümkün. Ve bu küçni Ukraina köstere, bu quvetni köstere. Men Qırımda yaşağan vatandaşlarımızğa muracaat etmege isteyim ki, siz, bilem, sekiz yıldan belli Rusiye propagandası astında yaşaysız ve sizge anda, işte, böyle bir serbest informatsiya, ATR, bu, elbette, bu çalış, pek çoq çalışa, pek çoq iş yapa, bu serbest informatsiya evleriñizge ketirmek içün, amma oña baqmazdan propagandaları pek küçlü. Siz bu propagandağa qulaq asmayıp, inanıñız ve işanıñız ki, çünki situatsiya, bu durum, bu al bir qaç ay içinde pek deñişecek ve Qırım da öz serbestligine bir qaç adımğa yaqınca olacaq, dep eminim. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Nedim bey, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve meraqlı subetiñiz içün. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Nedim Üseinov, Bütündünya qırımtatarlar kongressi icra komitetiniñ azası ve Poloniyada Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı, aynı zamanda özü qırımtatar siyasetşınasıdır, bizle canlı bağda edi ve biz adet üzre Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnıñ yayınımızğa bağlanmasını bekleymiz ve onnen de bazı meselelerni muzakere etmege ister edik, zira mında Böyle bizlerni biraz raatsızlatqan da dep aytmağa mümkün, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ nevbetteki intervyüsi çıqtı ve bu, demek, intervyüsında, yapon telekanalına bergen intervyüsında Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskıy dedi ki, Ukraina, demek, Rusiye ile bu muzakere protsessine 24 fevralden soñra işğal etilgen topraqlar azat etilgeninden soñra qaytacaq. Yani, Ukraina 23 fevral 2022 senesiniñ pozisyonlarına qaytqanından ve bu künden soñra işğal etilgen yañı topraqlarnı azat etkeninden soñra. Rusiye ile muzakereler başlatacaq, dep ayttı. Bu muzakereler çerçivesinde ne olacaq, angi meseleler muzakere etilecek, bu detayları açmadı Vladimir Zelenskiy, amma bu demek ola ki, Qırım memuriy sıñırında muzakereler başlanması ihtimalı mevcut. Refat ağa Çubarov bize canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Cümlemizge, Refat ağa, böyle, demek, açıqlamanen yayınımıznı başlamağa ve subetimizni başlamağa ister edim. Ukraina vernötся v peregovornıy protsess s Rossiyey posle deokkupatsii territoriy, zahvaçennıh posle 24 fevralâ, dedi Vladimir Zelenskiy yapon telekanallarınıñ birine. Bu ne demek, siziñ bir añlayışıñız barmı? Yani Qırım memuriy sıñırına çıqqan soñra Rusiye ile muzakereler masasına oturmaq ne manağa kele, ne sebepten, nasıl sualler, yani bu bizim bundan evel olğan saqıntılarımıznı böyle bir açıqlaymı, nedir bu, sizce? Bunı öyle añlamağa kerek ki, Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiy şimdi bu masağa oturmaq içün bir türlü çizgi kösterdi. Ve bu çizgi 24 fevral. Deycegim, eger söylediği kibi yapsa, 24 fevralge olğanı kibi Eger Putin rus askerlerini çekip almasa, o vaqıt Zelenskiy Ukraina Cumhurbaşqanı olaraq masağa oturmacaq. Ola bilir, deycegim, bir bilgili bir çizgi kösterdi da ve dedi, oradan soñ oturıp başqa meselelerde qonuşa bilirik. Ola bilir. Ya başqa derken, bu Qırım ve bundan evel işğal etilgen Donbass meselesi olmasın? Yoq, şimdi masağa oturıp laf etmek içün bir türlü şartlar kerek. Ve şimdi 24 fevral başlamazdan ögündeki olğan episi o sıñırlarğa kelsin. Ondan soñ oturıp laf eterik. Qırım nasıl qaytacaq, Donbass nasıl qaytacaq, böyle men böyle añlayım ve böyle da Zelenskiy söylediğini Onıñ yardımcıları böyle añlatalar. Bilesiz, bir çoq, demek, bu, biz bu künlerde siyasetşınaslar, ukrain siyasetçileri, arbiyler, eñ önemlisi, arbiylernen laf etemiz ve olar añlamay, nasıl etip Qırım memuriy sıñırına kelip te toqtamağa. Yani er kes, Qırımnı da dail olmaq üzere, cenk yolları ile azat etmek imkânımız bar olğanını aytalar. Belki de bu daa mantıqlı? Şimdi men de bugün tünevin ya da yarın söyleyceklerine diqqat eterim, amma soñunace qıymet kesmem, çünki soñunda nasıl olacaq, nasıl añlaşmalar olacaqmı, yoqsa Rusiye Federasyonu kapitulâtsiya dokumentini imzalacaqmı, bunı cenk kösterecek. Şimdi Menimce, Ukrainaya ve bütün bizi destek etken devletlerge yaqınlarda biraz zorlaşacaq durumğa azırlanmağa kerek. Ve kene de qaytıp söylemege isteyim, bütün bu meselelerni ve kelecekte olacaq bütün bu sıñırları, formaları hepisini Ukrayina Silâhlı Quvetleriniñ faaliyeti kösterecek. Yani Qırım meselesi etrafında aq sözü bizge ait, yani qırımtatarlarğa, yani temsiliy organımızğa, yani Milliy Mecliske. Qırım bu mesele etrafında bir pozisyon, bir tutum artıq belirlendimi, eger ki böyle bir añlaşmalar olacaq olsa, bizim pozisyonımız, stratejimiz nasıl olacaq? Elbette, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ beyanatı açıqlanmıştı, dağıtılmıştı. Bu cenk başlağan soñra, 24 fevralden soñra ve bizim o yerde bu beyanatta köstergen pozisyonımız çoq bile añlaşılğan şekilde Rusiye-Ukraina cenki Qırım azatlığınen bitişi kerek ve Ukraina topraq bütünligi tiklenişi kerek. O, bu meseleler çezilmeycek, demek, Rusiye-Ukraina savaşı, cenki devam ete. Ve bizim böyle beyanattan soñ aynı şu fikirleri qaç kere Vladimir Zelenskiy de açıqlamıştı. Ve şimdi de pozisyonda iç bir şeyler deñişmedi. Ukraina şimdi işğal etken topraqlarından birisinden vazgeçmeycek. Şimdi belki siz endi bunı da söylemiştirsiñiz diger yayınlarıñızda, bugün Kiyev uluslararası araştırma bir institutı anketlerin neticelerini kösterdiler ve orada sual vardı, siz barış olğanına Ukrainanıñ toprağından bir qısımını, bir qısımından vazgeçmege kerek olsa ya da işte vermege kerek olsa, amma o zaman barış tiklenecek, tınçlıq olacaq, razısıñız buña deyip soradıqları vaqıt, 82, 82% Ukraina vatandaşları dediler, yoq, Ukrainanıñ bir toprağından bir qısımı birisine verilmez. Mana bizim şimdi esaslanacağımız Ukraina toplumı pozisyonı ve Ukraina silâhlı quvetlerin işte alıp bardığı işlerini. Ya nasıl siz tüşünesiñiz, mına böyle gipotetik olaraq varsayalım, eger Rusiye Ukraina Qırımdan vazgeçse, Rusiye bu savaşnı toqtatır edimi, yani Qırım üzerinden? Nasıl? Yani eger Qırım üzerinden Ukraina böyle bir taarruz berse, taviz berse, kompromisske ketse, Rusiye bu savaşnı toqtartır edimi ya da yoq? Yoq, bunı hepsi bile de, onıñ içün böyle endi, nasıl size deyim, aqılsız kişiler ya da aqılsız siyasetçiler yoqtır. Şimdi Rusiyeni, Rusiyeniñ isteklerine ya da becerdigine, bugün deycek becerdigine sen böyle bir pipiz böyle razı olsañ, yarın öbür kün bunı qullanıp kene de saña bir atak yapar. O sebepten şimdi maña köre böyle yañlış yapacaq Ukrainada siyasetçiler yoqtır. Ukrainanıñ topraq bütünligi tiklenmeyincek birisi toqtamacaq. Cenk toqtaşıla bilir, amma böyle añlaşmalar imzalanmacaq ve cenkin huquq taraftan soñu kösterilmeycek. O sebepten Zelenskiyniñ şimdi teklif etkenin manası, işte, siz askeriñizni 24 fevral sabağa bu başlanmaz pozisyonlara çekiñiz de ve oturıp laf eteyik, bu cenki nasıl toqtatacaq, bu biraz böyle añlamaya kerek. Ya mına bir çoqları dey ki, bu siyasiy, askeriy analistler dey ki, Qırımnıñ azat etilüvine anahtar bu Herson bölgesiniñ azat etilmesidir. Zira, eger Ukraina, demek böyle kontrnastupatelnaya operatsiya yapıp Herson bölgesini işğalden qurtarsa, ki bu artıq lend-liz çalışacaq, Aynı zamanda o, o yerlerden Qırım köprüni de patlata bile ve Qırımğa da ileriley bile, böylece Qırımğa Rusiye özüniñ askerlerini yollamaycaq, yani yollamağa imkânları olmaycaq, çünki köpür patlatılacaq ve Hersonda zaten Ukraina Rusiyeniñ askerlerini darma-dağın etkeninden soñra Qırımda çoq fazla askerlerniñ qala bilecegine ihtimallar da yoq, deyler. Böyle şans barmı sizce? Maña köre, şimdi biz baqmız. Bu qadar detalleri ne qadar çoq böyle laf etsek, olarnıñ çoqsu laf ettiğimiz ya da böyle variantları kösterdigimiz, olar yerine kelmeycek. Çünki soñki davranışlar kösterecek nasıl işte bu yolları da, yeni bir yolları ola bilir. Maña köre, şimdi böyle bir, menim fikirim, men böyle añlatayım. Şimdi bizim taraftan, Ukraina taraftan çeşit türlü böyle teklifler ola bilir. İşte askerlerimizi çekip alıñız ve yigirmi dörtünci fevraldaki olğanına köre ve oturıp laf eteyik. Ya da bilmeyim onı yapıñız, bunı yapıñız. Amma bunı böyle añlamaya kerek, Rusiye tarafından, Putinin tarafından bir şeyler yapılmaycaq. Olar soñunacek bu askerlik, Ukraina askeri tarafından oları uyatacaq şekilde böyle uruşlar almasalar, olar başqa türlü davranmacaqlar. O sebepten Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiy öyle söyledi da, ya digeri böyle söyledi da, ya Qırım nasıl olacaq? Yoq, qonuşabiliriq, amma Putin bugünecek iç bir türlü añlaşmalarğa ya da böyle körüşüvlerge böyle azır degil. Ve olar, siz söylediñiz kibi, Herson, Zaporojye taraflarında quvetleşmege, kendileriniñ pozisyonlarını quvetleştirmege şimdi tırışalar ve devam etecekler. Ve añlaşıldı ki, oları oradan, oralarnı azat etmesi içün oralarda cenk olacaq. Herson, Nikolayev, Zaporojye taraflarında ve oralardan rus askerlerini o bölgelerden çıqardıqları vaqıt Qırımnıñ meselesi çezilmege başlanacaq. Ve menim çoq büyük ümütim bar, Qırımda böyle ateşli cenk olmaycaq kibi maña körüne. Çünki Herson, Zaporojye, Nikolayev taraflarından rus askerlerini quvıp çıqardıqları vaqıt, olar Qırımdan da kendi topraqlarına ketmege azırlıq körecekler ve köpür durdığı vaqıt köpürden tez-tez çıqmağa aşıqacaqlar. Mına bu meseleler etrafında laf etkenimiz Sebepler sırasında şu da bar. Demek, şimdi biz köremiz, Frenkistan bir taraftan dey ki, Ukrainanıñ Avropa Birligine kirişi on-on beş yılğa çezile, çozula bile. İtaliya soñra özüniñ planını taqdim ete ki, daa çoq böyle kapitulântskiy planğa beñzey İtaliyanıñ bu planı. Soñra altıncı yaptırım paketini Avropa Birligi durdura, qabul etmey bazı ülkeler ve anda Rusiyeniñ petrol ve gazına embargo meselesi mevcut, siziñ de malüm olğanıñız üzre. Yani öyle kele ki, bizge sanki dersiñ, Rusiye Avropa Birliginde özüniñ quvetlerini şimdi işke kirsetti ve Avropa Birliginiñ, demek, Ukrainağa çeşitli bu añlaşmalarnı, çeşitli tekliflerini seslendirip, 23 fevral pozisyonlarına qaytmağa ve soñra kene on-on beş yıl laf etmege, diplomatik seviyede çezmege teklif ete kibi körüne. Sizge öyle körünmeymi, bazı siyasetçiler sırasında? Şimdi bize her bir şey körüne bilir, amma qarşımızda Rusiye olğanını unutmamız. Şimdi Böyle bir düşüniñiz baqayım, Putin nasıl yüzünen bütün askerlerini esas Ukraina toprağından çekip alacaq da ve 24 fevraldeki sıñırlara sıñırlarğa oları ketirecek? Putin bunı hiç yapmaycaq. O sebepten burada bazı açıqlamaların devamı olmaycaq. Bu birincisi. Ekincisi, kerçekten de bu Batı ülkelerde birlikte böyle qararlar alması içün bazı ziyade böyle qonuşma, diskussiya vaqtı keçe. Demokratiya, ebet, men de onı çoq begenmeyim, cenk vaqtında qararlar biraz tezce al qabul etilişi kerek, amma süreli. Amma o qadar buña da çoq böyle yanmağa kerekmey, soñunda bütün kerekli qararlar alınacaq. Rusiyeniñ neft, benzinine, gazına embargo olacaq. Burada iç bir türlü şübe olmasın. Başqa onıñ yolu yoqtır. Ve, elbet, yarın bir kün olmaycaq, amma olacaq. Ondan soñra. Batı ülkeleri ve birinciden İngiltere, Amerika Qoşma Devletleri ve olarnıñ razılıqlarınen diger ülkeler, Daniya, Letoniya, Estoniya, Poloniya, Bulğaristan, olar Ukrainağa silâhlarnı yollamağa devam eteler. Ukrainağa şimdi çoq böyle modern, küçlü silâhlar kele. Ve bu silâhlar kendisiniñ rolüni daa kösterecekler. Şimdi em böyle önemli Ukraina toplumınıñ birligi saqlanışı kerek ve Ukraina askeri quvetleriniñ işte böyle aqılnen, professional şekilde davrandıqları kerek. Menimce, bu seneniñ, bu senede yazdan soñra çoq deñişmeler olacaq. Bu Rusiye askerleri şimdiki pozisyonlarında çoq deñişmeler olacaq ve olar Putinniñ isteginen degil de, Ukraina askeri quvetleriniñ davrandıqlarınen rus askerleri bu topraqları boşatmağa mecbur olacaqlar. Eger güneyde, Herson vilâyetinde yeterli küçler olsa, o vaqıt bu deñişmeler Qırıma da kelip çıqa, çıqacaq kibi maña şimdi öyle körüne. Amma Rusiyede, ğaliba, artıq biraz teprenişler bar. Bilmeyim, kördiñizmi, tünevin Birleşken Milletlerde Rusiye temsilcisiniñ mesleatçısı Boris Bondarev 24 fevralden soñra ülkemden iç bir vaqıt bu qadar utanmadım degen çıqış yapıp, istifa etti. Yani gemide buntmı başlay? Bu bir kişiden ebet daa istediğimiz kibi böyle qarşılıq olmaz Putinge, amma çoq simvolik böyle Rusiyeniñ körümli bir diplomatlarından birisi ve kendisi de Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanında olğan Rusiyeniñ temsilcisinde çalışqan kişi böyle açıqlama yapqanı Daa çoq şeyleri biz köre biliriq. İşte biraz burada em sabır kerek, em vaqıt kerek, em, elbette, Ukraina devleti tarafından böyle aqıllı davranışlar kerek. O sebepten siyasetçilere çoq bağlı şimdi. Çünki Kiyev siyasetçilerin çoqusı Kiyevde ve Kiyevin etrafında. Kiyevde şimdi böyle çoq büyük qorqular yoq. Ebet, raketler kele bilir, amma rus askerleri bu mart ayınıñ başında sekiz, doquz, on kilometr yaqında degiller şimdi. Rus askerleri buralarda yoqlar. Ve bundan, maña köre, Ukraina siyasetçileri biraz kendilerini raat duyalar. Belki de böyle sıra-sıranen, nevbetnen, menim böyle bir haqqım olsa edi, men Ukraina siyasetçilerini bir-eki afta olsa da, amma şimdi böyle çoq ateşli olğan yerlerge yollayıp, orada biraz bu zorluqlarnıñ qoqusını alsınlar deyip, öyle yapa bilir edim. Elbet, Ukraina millet vekilleriniñ içinden de bu cenkte olanları varlar ve olar da az şey yapmaylar, amma biraz şimdi biraz raatlanma, raat kendilerini duymağa başladılar kibi maña öyle körüne. Bir-birlerinen qavğa etmege başladılar. Bu yahşı degil. E, mında asıl da çeşit meraqlı protsessler şimdi başladı. Medvedçuk, meselâ, Poroşenkoğa qarşı çıqışta bulundı, Poroşenkoğa qarşı, demek, açıqlamalar yaptı ve bütün ukrain telekanalları şimdi Poroşenkonı laf ete ve Poroşenkonıñ bir vaqıtları alıp barğan kirli ve ilâhre bu faaliyetleri. Bunıñ etrafında ne tüşünesiñiz? Men bunda çoq düşünmege kerekmey. Burada bütün siyasetçilerge ve birinciden devletin yolbaşçılarına hepisine aqıllarını toplamağa kerek da, ne qadar aralarında ya da aralarında böyle añlamamışlıq olsa böyle, onı soñuna qaldırmağa kerek, cenkten soñ. Ğalebe qazanayıq da, soñ baqarıq. Çünki buradaki, deyim de, kanallarda çeşit türlü, belki de böyle önemli mevzular, amma cenknen bağlı degil, amma 400-500 kilometr Kiyevden biraz o güney taraflara gitseñ ya da Harkov taraflara gitseñ, Donbass taraflara gitseñ, orada cenk kite, orada er kün askerleri öldüreler. O sebepten episine çoq diqqat olmaya kerek bir-birlerine de ve bu Ukraina toplumın birligini coymamağa kerek. Bu çoq önemli. Silâhtan da önemlidir bu birlik. Aqiqaten de, çünki bugün de bugün evimizniñ içinde yüz bergen qavğalar birinciden Rusiyeniñ menfaatına ketecek bir şey ki, buna aman bermege olmaz. Refat ağa, Qırım ve Herson meselelerine qaytacaq olsaq, Qırımdaki soñ vaziyet nedir? Mına siziñ bilgileriñizge köre, demek, siyasiy mabuslerimiz ile bağlı, hususan Nariman ağa Celâlnıñ mahkemeleri de devam ete şimdi. Qırımda vaziyet neden ibaret? İç bir türlü deñişmeler yahşılıqqa orada yoq ve olmacaq. Mahkemeler devam etile. Bizim kişilerimizi birinciden bu Rostov şeerinde, Rusiyeniñ toprağındaki oradaki mahkemede çeşit türlü apellâtsiya mahkemeleri ola. Elbette, birisine bu ceza şekilinde kösterilgen seneler silinmedi ya da azlaşmadı. Qırımdaki, bilesiñiz, oradaki propaganda çoq böyle bir gece-gündüz alıp barıla Ukrainaya qarşı. Bugün oquduğıma köre, oradaki ruslar tarafından vazife vazife berilgen Aksönov işte er bir oradaki çalışqan vazifeli kişilerge böyle bir açıqlama yaptı, dedi ki, sizler eger böyle körümli şekilde, publiçno, kendi Putinge ve bu mahsus yapılğan askeriy operasyonğa destegiñizni köstermeseñiz ya da destekçi olğanıñızı bildirmeseñiz, o zaman sizleri bu vazifelerden boşatırıq, deyip böyle bir qorquttı. İşte, Qırımnı rus işğalcileri kontrolde tutmaq içün bir taraftan qorqutalar, ekinci taraftan çoq büyük propaganda yapalar. Menim şimdi meni raatsız etkeni, episinden çoq raatsız etkeni, bizim kişiler biraz Qırımdan, Qırımda cenk kelecek ve erteden davranayıq da kendimizi, canlarımızı qurtarmaq içün öyle düşünip pasaportlarını doğrulatalar ve Qırımdan başqa ülkelerge çıqmağa yollarını araylar. Maña köre, bu biraz yañlış böyle davranış. Biz kendimiz bu Rusiye ordusına ya da Rusiye askerligine mecburiy alınacaq kişiler böyle yapa bilirler deyip qaç kere ilân etmiştik. Amma bu erkeklerimiz içün, genç erkeklerimiz içün, qollarına silâh verilmesin oların da ve Alla köstermesin bu esas Ukraina tarafta oları ketirip birsilerini öldürmesinler ya da oları öldürmesinler. Böyle gençlerimiz içün biz qaç kere söylemiştik ki, üçünci ülkelere gitseler ya da Rusiyeniñ dışarına bir yere çıqmağa becerseler, o yerde biz yardımcı ola bilirik. Amma masaña yetişmiş kişiler, 60 yaşında olğan aqaylar qorantalarınen biraz dışarığa ketmege yollarını aradıqlarını duydım. Bu çoq, bu çoq degil de, bu aslı doğru degil. Qırımnı bıraqması şimdi belki de bazına biraz kerekli kibi körünir, amma qaytması pek çoq zor ola bilir. Çünki çıqtıqları vaqıt Rusiye pasaportlarınen çıqalar. Ve qaytması çoq zor olacaq bu ruslardan Qırım azat etilgen soñra. O sebepten arqadaşlar bilsinler ki, Qırım azat etilecek. Amma azat etilmesine Rusiye oradan kendisi gidecek. Ve orada böyle qorqunacaq bile, qorqulacaq bir şekilde cenkler olacağına şimdi böyle çoq öyle olacağına sebep yoqtır söylemege. Ve biraz insanlar işte kelecegimizni düşünsinler, tek kendilerini degil de, toprağımızın da, Vetanımızın da. Men, men bunı şimdi söylediğim, maña Qırımdan mana bu künleri, bazar künleri üç-dört arqadaşlar rica ettiler, dediler ki, mıtlaq bunı söyleymiz. Şimdi Qırımnı böyle biraz raatsızlar olsa da, amma bıraqılğan kişiler doğru yapmaylar deyip, işte men de oların, oların düşüncelerine men de qatılam ve o sebepten men şimdi açıqlama yaptım böyle. Ya mına, Refat ağa, Qırımnı terk etken bazı vatandaşlarımız bu Tahliye olmağa istegenlermi, saqıntıları mevcut olğanlarmı ya da, Alla saqlasın, öyle olsa, demek, fırsatnen faydalanıp, bazı ülkelerde vatandaşlıq ve ya vaqtınca yaşav içün vesiqa almağa istegenlermi? Ümüt etem, öyle soyları yoqtır. Ya, maña köre, saqıntıları bar da, çünki böyle raat-raat kendi evini, evinden ayırılıp ya da aqrabalarından uzaqlaşma, uzaqlaşmasını köz ögüne alıp, böyle insanlar çoq qolay çıqmazlar Qırımdan. Saqıntıları bar. Amma bu saqıntılarğa şimdi o qadar daa sebep yoqtır deyim de, onıñ içün burada onı da köz ögüne alsınlar. Qırımğa sıra keldiği vaqıt Rusiye o qadar zayıf bir devlet olacaq ki, Qırımdan kendisi ketecek. Ve o añ, mına, çünki adisler çoq tez şimdi yüz bere, yarın ne olacağı belli degil, ebirsi kün ne olacağı belli degil. Budanov aytqanına köre, Putin pek hasta ve bir-eki yıllıq ömrü qaldı, dep ayta. Belki de daa qısqa, raknen hasta eken, kanser hastalığı bar eken. Yani böyle bir artıq qarışıqlar olğanı, artıq Qırım azat etilgeni vaqıt ve ilâhre halqımıznıñ davranışları nasıl olmalı? Evlerde oturıp beklemekmi ya da bir tireniş, bir köterilişmi olacaq? Nasıl siz bunı köresiz? Bu dünyada aslı millionlarnen insanlar bu Putin ve Putinniñ kibi cinayetçilerni o qadar çoq qarğalaylar ki, inşallah olarnıñ soñu daa erten kelir. Çünki Suriyede o qadar cinayet yaptılar, Çeçenistanda, Gürcistanda, Qırımğa keldiler, şimdi Ukrainada. Ve elbet, amma işte bu kişi ölecek da, soñ ondan soñ biraz qolay olacaq. Tek onı böyle eger kendimize alıp baracaq olsaq, o da doğru degil. Elbette, Putin bu hayattan keten soñ orada her bir şey çoq tez deñişecek ve inşallah endi o qadar sürmez eki-üç sene. Maña köre, yaqında onıñ soru zamanları kelecek Putin içün. Men çoq ister edim ki, hayatta qalsın da, amma mahkemeden keçsin de ve mahkeme tarafından cezalansın, bu uluslararası, mejdunarodnıy sud. Çünki Rusiyeniñ bu yapqanlarını şimdi soñunacek dünya taraftan bütün olar qazanğanını qaytarmağa kerek. Yarın öbür kün daa başımıza daa bir kere de aylanıp kelmesinler. İşte, böyle, bir-birimizge diqqat olayıq. Burada Ukrainağa becerdigimiz qadar yardımcı olayıq. Askerlerimiz Ukraina Silâhlı Quvetleriniñ sıralarında. Volontörlarımız çoq yardımcı olmaq içün tırışalar. Hepimiz yerlerimizde çalışıyıq. Ve inşallah kelecekte, yaqın zamanlarda. Bugün böyle obyektiv olaraq çoq qorqularımız, raatsızlarımız yerini almaz da, biz epimiz Vetanımızda birleşirik, qavuşırıq. İnşallah. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa. Yarın bu saatlerde körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov, adet üzre, bizle canlı bağda edi on doquz yigirmide. Er kün biz Milliy Meclis reisimiz ile bağlanıp, savaşnıñ seyri, ketişatı aqqında laf etemiz ve, elbette ki, bularnıñ episi Qırımnıñ azat etilüvi etrafında ola. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu künlik, ne yazıq ki, sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem, amma siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, zira yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete. Ukrain tilinde bizim jurnalistlerimiz sizler içün soñki ve eñ aktual haberlerni azırladılar. Soñra sizlerni meslekdeşim Ayder Mujdabayev Prime Mujdabayev programmasında selâmlaycaqtır ve soñki aktual meselelerni yayınına teşrif buyurğan musafir ile muzakere etecek. Meraqlı olacağına eminim. Körüşkence.